Mi por hasi kos ku pa hopi ta parse difísil. Mi sa mi por enfrentá opstákulonan ku ta para dilanti mi. Mi tin un forsa den mi ser, grandesa ta mi nòmber. No tin un kos ku mi no por, paso mi sa ku si mi por. No bin bisa mi ku mi no por, ami ku Dios ta mayoria. No bin splika mi ku mi no por, mi ta e kreadó di mi propio realidat. Mi ta poderoso i mi ta kapas di subi e seru di mas altu. Mi ta krea pa konkistá tur kos ku mi kurason semper a deseá. No bin bisa mi ku mi no por, no, no por. No bin bisa mi ku mi no por. Si mi por vense tur miedu i tambe tur preokupashon. Mi sa mi por, aunke ku mundu ta bisa ku no. Den skuridat mi lus lo bria kla. No tin un kos ku mi por konkista. P'esei no bin bisa mi ku mi no por, no bin bisa mi ku mi no por. No bin bisa mi ku mi no por, ami ku Dios ta mayoria. No bin splika mi ku mi no por, mi ta e kreadó di mi propio realidat. Mi ta poderoso i mi ta kapas di subi e seru di mas altu. Mi ta krea pa konkistá tur kos ku mi kurason semper a deseá. No bin bisa mi ku mi no por, no, no por. No bin bisa mi ku mi no por. Grandesa ta den mi, ku kurashi mi lo avansá. Tur miedu mi lo superá. Mi sa mi por si mi sa ku mi por. No bin bisa mi ku mi no por. Ami ku Dios ta mayoria. No bin splika mi ku mi no por. Mi ta e kreadó di mi propio realidat. Mi ta poderoso i mi ta kapas di subi e seru di mas altu. Mi ta kria pa konkistá tur kos ku mi kurason semper a deseá. No bin bisa mi ku mi no por, no, no por. No bin bisa mi ku mi no por. A shift within my spirit, a clear and open view. The fog of doubt had lifted, the truth I finally knew. I am light, I am light, a radiant burning flame. My soul's a boundless ocean, whispers my sacred name. No longer bound by shadows, I rise above the pain. I am light, I am light, forever free, unchained. The whispers in the starlight, the secrets in the breeze. They all speak a language, my awakened heart peace. Connected to the rhythm, the dance of all the seas. A symphony of wonder carried on the gentle ease. I am light, I am light, a radiant burning flame. My soul's a boundless ocean, whispers my sacred name. No longer bound by Secrets in the breeze. They all speak a language my awakened heart peace. Connected to the rhythm, the dance of all the seas. A symphony of wonder, carried on a gentle ease. I am light, I am light, I am light. A radiant burning flame, my soul's a boundless ocean, whispers my sacred name. No longer bound by shadows, I rise above the pain. I am light, I am light, forever free, unchained. There's power that resides within, a force I can't deny. It guides me on my journey beneath the endless sky. With love as my compass and purpose as my guide, I walk the path of light with nothing left to hide. I am light, I am light, I am light. A radiant burning flame, my soul's a boundless ocean, whispers my sacred name. No longer bound by shadows, I rise above the pain. I am light, I am light, forever free, unchained. I am light, I am light, forevermore I'll shine. A beacon in the darkness, the love that's truly mine. You are on stage. Bom dia. Ik hoor hem niet. Ik hoor hem niet. Waarom hoor ik hem niet dan? Waarom hoor ik hem niet? Is dat hier uit? Nee, Wat is dit dan? zijn ding staat daar. Mi ta Nu contento y hoor ik hem wel. Ik agradecido hoor de pa mi muziek. vida. Mi ta contento y agradecido pa mi Ik hoor de salud, muziek nu. pa mi familia, amigo y conocinan. Hij heeft de muziek opgezet. Ku semper ta un sosten pa mi. Mi ta contento y agradecido pa oportunidad nan ku ta presenta na mi tur Kan ik dia. even Mi iets ta zeggen dan? contento y agradecido pa sosten di universo. Mi ta contento y Hij zegt agradecido voor pa camera mi te guia en lo pagar. espiritual. Vos Pa mi angelnan y tur e almanan ku tambe ta hunto ku mi. Mi ta contento y agradecido pa mi jornada nobo. Mi ta contento y agradecido. Mi ta contento y gradicido pa mi bida nobo, pa redescubrimento di ken mi ta, pa kico mi ta y kico ta e proposito di mi bida den e realidad aki. Mi ta contento y gradicido pa tur locual cu mi a experiencia, cu a yuda mi yega na e luga cu yama mi bida aki na tera. Mi ta contento y gradicido. ta contento y gradicido. Mi ta contento y gradicido pa amor. Mi ta contento y gradicido pa felicidad, pa comprende mi poder y cana den esaki. Y yuda otro descubri su nina. Mi ta contento y gradicido di ta awor consciente di mi proposito den e mundo aki. Ta contento y gradicido pa mi bida nobo, pa redescubrimento di ken mi ta, pakico mi ta y kico t'e proposito di mi bida den e realidad aki. Mi ta contento y gradicido pa tur locual nan cu m'a experencia. Cu a yuda mi yega na e luga cu yama mi bida aki na tera. Mi ta contento y gradicido. Mi ta contento y gradicido. Mi ta contento y gradicido pa amor. Mi ta contento y gradicido pa felicidad, pa comprende mi poder y cana den esaki. Y yuda otro descubri su nina. Mi ta contento y gradicido di ta awor consciente di mi proposito den e mundo aki. Mi ta contento y gradicido pa mi bida nobo, pa redescubrimento di ken mi ta, pakico mi ta y kico t'e proposito di mi bida den e realidad aki. Mi ta contento y gradicido pa tur locual nan cu m'a experencia. Ku a yuda mi yega na e luga ku yama mi bida aki na tera. Mi ta kontentu i gradisido. Mi ta kontentu i gradisido. Felis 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 Mente Nuba Kòrsou, Aruba, Boneiru, Saba, nos na Hulanda. Bon bini den bo programa Great Awakening dia 29 di sèptèmber, e último djaluna di luna di sèptèmber. Bo sirbidó Coach Glenn aki pa sirbi bo ku hopi kariño i hopi amor. Nos tiki lagging aki, awe nos ta transmitiendo atrobe for di Starbucks. Nos tin tiki lagging aki den nos presentacion. Nos ta spera cu esaki no ta bay stroba nos presentacion djawe. Pasobra awe nos ta bay tin un programa interesantisimo den e ciclo di nos luna di Near Death Experience, Experiencia Cerca di Morto. Y manera bo sa bini ta mira nos ta puntra tambe si tin hende cu local cu tabata tin experiencia aki. Anto nos ta bin ta puntra pa casi un aña caba. Pero manera ku sa di weekend ultimo y nos tin nos prome evento Kòrsou a Spierta kual nos tin ku bisa ku tabata un éksito di sigui nos ta bay duna un highlight di dje. Anto na e evento nos a bin topa un persona ku a bisa nos ku e ta tin un eksperensia asina entonces nos ta pidié un entrevista el a bay di akuerdo mesora y esei ta bay ta e entrevista di awe. Dus nos ta bay ta djis aki nos ta bay ta den Un kombersashon ku Ilse Daal. Ilse Daal kual ta tin un eksperiencia di near death experience masha bunita mes. Un felis media pa tur esunnan ku ta den sintonia i tur esunnan ku lo wak e programa aki despues. Ayera nos no tabata live debí ku nos a tuma un dia liber ayera despues di evento di fin di siman. Ayera nos a tuma un dia liber anto pa nos a hasi algun otro kos tambe. Dus p'esei ayera nos no ta tin nos programa Kòrsou a Spièrta pero otro siman nos lo bai duna bo highlight kompleto di e evento pero awe nos bai duna bo un highlight chikito kòrtiku pasobra E focus awe ta riba e entrevista, e conversacion cu nos ta bay tin cu Ilsa. Laga nos ban introduci Ilsa awor aki den nos studio mesora pa asina nos ban conversa hunto cune. Ok, laga nos cera akinan. No, remove, mi tin cu remove ho, mi bro. Ok, un felis beinda pa Ilsa. Ilsa, felis beinda. Sí, bon dia Glenn. Bon siman. Danki pa acepta nos invitacion den un un momento cortico, pasobra nos a topa apenas djabierne. Sí. Na Hopi e evento cortico. sí, na e evento Kòrsou a Spierta. Anto bo a bisa nos algo interesante. Prome ku nos bai den e detaye, ki tabata ta bo eksperensia den e evento di djabièrnè último? Bon, e eksperensia ta ta bon, e ta ta ok. Ta tin un par di kos ku ku mi tabata sa kaba, pero ta ta bon pa mi tende nan un bia mas. Ya, hopi bunita. Sí. Prome ku nos bai den bo historia, duna nos komunidat ku ta mirando i skuchando e programa aki un idea ken ta Ilse Daal. Ok, ken ta Ilse Daal? Mi ta mi tabata verpleegster pa basta aña, 20, 21 aña, djei nan m'a sali for verpleging, dus awor mi ta kaba sigui kompartí kon m'a yega te akinanan. Mi ta un coach, mi ta un spirituele coach, dus mi ta duna diferente workshop, diferente coaching na diferente hende di fe, baby te you name it. Anto mi tin 33 aña m'a biba na Hulanda i nan mas mi opleiding tambe di verpleegster. Dje nos m'a bini 20 aña pasá m'a bini Kòrsou bèk despues tantu aña asina. Hopi great. Ke men di bo ba biba 30 aña na Hulanda? 33 aña m'a biba na Hulanda, si. Si. Ok. Kon bo a lanta, unda bo a lanta na mucha? M'a lanta na Schottegatweg, banda di kaminda awor aki ta banda di kon nos tin ku yama Cerrito. E bandanan eigenlijk m'a lanta. Despues nos a bin biba banda di Dokter Malweg. Pero ei mi biba largu pasobra di nana m'a bai Hulanda, dus mi biba largu einan. Ok. Bo ta tin experiencia místico den den bo den bo niñez of den bo hubentud etcetera etcetera? Bo ta kòrda? Bon, bon, loke ku mi ta kòrda ku eigenlijk mi ta ta un mucha ku mi ta subi palu fe ora ku mi a kuminsá eigenlijk ku mi por a subi algu, mi a biba den un pali kalbas di mi por bisa ku mi seis añanan asina te ku mi diesshete aña mi a biba den un palu di kalbas. Dus mi Ora ta bo bai bisa bo skol, Aha. mi ta bai skol, bini bèk, tin bia mi ta bai ku mi kuminda den palu, tin bia mi ta drumi den dje, pero mi a biba mas tantu den palu ku mi a biba ègt den kas. Dus e ta es eigenlijk un kos ku semper pa ami ta ta kurioso dikon mi mama ta bisa mi tambe, bo ta hasi ko'i mucha hòmber ku mi yu hòmber a mes nunka hasi, pero ya een of andere manier mi ta ta sinti mi bon den e palu ei, anto Eigenlijk e palu ta ta un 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 forma di amigu, e ta ta mane un ruman, pero ta ta hopi grappig ku eigenlijk ora ku mi a bai Hulanda, no ora ku nos a bai fe einanan, e palu a para bira seku seku eigenlijk. Anto un kos ku ami a bin deskubrí Aña pasá, sí, aña pasá ku mi nunka mi tabata sa ku un palu di kalbas tin flor. Pasobra nunka e palu no saka kalbas. Dus ta, despues aña pasá mi tata pasa banda un palu di kalbas, mane un kos bisa mi, Bo kara bo wak lari. Enton mi a mira e palu di kalbas, mi di, Oh, oh, e palu di kalbas aki tin flor, pero nunka mi no ta sa ku e tin flor, pues nogmaals e no ta tin nunka mi no a mira kalbas, pero achteraf mi a kom derachter, mi a sinta pensa, mi di, Ya. E pala ki nunca saca flor, nunca saca calbas, pero ya, uiteindelijk waarschijnlijk ma chupa tur su energia cu nunca saca flor te pa duna fruta. Dus dat was eigenlijk un cos hopi apart cu eigenlijk cu ami a descubri na grandi akinan kico e ta ta misterioso di e palo, laga mi sa asina. Ke Mandy bo ta tin un connection hopi fuerte cu e palo, sin sa? Sin Sin bo sa. tabata konsiente di dje. Sí, mi no tabata konsiente di dje. Ta un palu ku ta den nos kurá. Anto, eigenlijk ta mi sorte por a subié tambe, pasobra achteraf mi kom ta achter ku un palu di kalbas su su blachinan òf su takinan ta ta palu moli, no ta palu duru. Sí, Dus sí, sí. semper ma nunka mi no a komprende ku el a karga mi pasobra no ta palu di mespel òf palunan di mango o whatever, pero esaki ta ta palu ku su blas ku su taknan ta ta hopi suave. Pero ya mi no ta ta un mucha gordo nunka di mi bida tampoko dus dus mi ta kere ya esei tambe ta ta un kos ku nunka mi no a kai fecha tampoko nunka. Pero mi por a subi fecha si Bai riba nos dak i kas. Dus ta ta so heel apart ku ora ku ta tin mane un wewe ku mi mes ku mi mamanan of whatever mi ta ta subi bai sali for di e palu bai Einan bo ta sinta bai. riba dak. Mi ta bai sinta riba e dak. Dus e dak tambe ta hunga un tama un rol den mi bida. Dus pero awor aki Altura. compartien si compartiendo awor aki eigenlijk mi a kom achter un par di aña pasá ku mi ta ta den un forma di helicopter view. Dus semper mi ta busca un kos na haltu pa mi wak kiko ta pasa abou. Hopi Dus ta was heel importante. apart. Si, enton ta un Nos kos hopi alsjeblieft. Nos usa un terminologia hoy hopi interesante. Pasobra nos tur sa, pero nos no ta consciente cu nos sa. Por ehempel, ora cu mi a mi awakening, ora cu mi a yega na realisa mi awakening, mi a bira consciente cu mi awake, pero mi no tabata sa cu mi a awake. So ta manera bo ta bisa, bo tabata sa cu bo tin un connection den palo, pero bo no tabata consciente ki sorto di connection. Anto, hasta te awor cu bo ta yega na realisacion. Hopi interesante. Si, pasobra, wak, na caminda, wak, als mucha, semper mi tatin algo, nou ja, hoor ik nou met paranormale gaven of iets in die geest, pero semper mi tata wara hende tambe, bijvoorbeeld, si hende bin nos cas, mi ta bisa mi mama, no, hende nan iemand tin ku worry, ik no tin laga nan bin nos cas, pasobra nan no ta leuk, nan no ta kiko, nan ta torna. Pero e koi ta duna mi hopi straf, e ta duna mi sera bo boca, bai sinta, mucha chiki bo ta, bla bla bla, pasobra kon. Dus toch dat in un bepaalde momento den mi bida ku mi ta consciente, pero einan mi no tabata consciente. Mi ta puntra mi mes tambe di kon nan ta rabia ku mi si mi a bisa e sorto kosnan. E dus eigenlijk na caminda mi no a perde e knowledge, nee, pero na bai ondergesneeuwd, sí. Door di emocion, door di rabia, noem maar op. So mi tata un mucha hopi rabia tambe, dus mi ta hopi despues mi bira drenta den e bida aki, ma mi comprende di kon mi tabata tantu rabia asina, pasobra eigenlijk mi ta laga nan corta mi halanan. Anto mi halanan, mi halanan tata pa mi e palu. Dus hoe haltu mi por bai den e palu, subi riba dak, no hende no por mishi ku mi. Pero e palu a duna mi tambe hopi straf. Dus mi ta taña hopi straf pe palu. Mi stiefvader ta bisa mi, si mi bini fe trabou, no mi, so djaleu e por a mira mi riba Schottegatweg, e ta mira mi djaleu den e palu. E ta bisa mi, djaleu mi mirabo den e palu, ora mi yega, blo bo sa. Pero nunca e ta bati mi ni nada, pero mi ta skibi strafwerk, mi ta daña strafwerk. Skibi 1000 keer, 100 keer. Ik mag de boom niet in. Basta e soort kon. Mi mag subi Ke palu. Mandy, bo strafnan tabata ta ku bo no tatin mag di bai den palu. Juist. Figurabel. Pero Ke toch mi Mandy, daarbij, dus. Pero nan no Ke Mandy, door di haña straf, toch nunca nan no por a kita mi di bai den e palu. Dus esei ta e kos di mas frappant ku ami semper m'a haña ku anke ku mi ta haña straf of whatever ki nan no ku mi ta haña sla, pasobra ora mi stiefvader bisa ku ta dal mi, e ta limpia su slof, anto ku a limpia bai lag'é. Dus uiteindelijk te ora e kaba limpia slof, ami a hala kita kaba. Dus pa ami ta so van e palu tabata mi verdediging. Bo consuelo. Pero e ta mi consuelo i consuelo bo tambe. proteccion. Juist. E ta proteha mi riba vanaf ze nunca mi no a kai fi palu, nunca. M'a kai over die otro kos, pero boven die palu no. Awo, un otro pregunta. Nunca b'a puntra bo mes pakiko e conexion ei? M'a puntra mi mes no je specifiek wanneer bo ta puntra mi awor aki. Pero m'a puntra mi mes si eigenlijk ora ku mi ruman muhé yama mi na Hulanda bisa mi ku nan a kita e palu, pasobra e kas ta pará ainda, pero e palu no tin mas, eigenlijk m'a yora manera ta un moor ta kai, bo sa zo, zo van huh, kon boso por a kita e palu, pero nos ta biba nan mas, ami ta ni na Kòrsou mes mas ora nan a kita e palu, pero tòg el a duna mi un doló zo van huh, anto binnen di e doló ta boso no un comprende e connection ku mi palu. Pasobra si boso a comprende mi connection ku mi palu, nunca boso no a laga kita e palu, pero achteraf ta grappig pasobra eigenlijk e kas no ta di nos mas. Dus e palu, Juist, e, sí. e palu ta pregunta di mi, tampoco e palu no ta di mi nunca, pero mi, ma, ma, ma apte si manera un ruman of un mama. E palu ta para simbóliko pa mi ouders. Awor mi, eigenlijk dat was het eigenlijk. Mi palu ta para eigenlijk pa mi ouders dan. Dus loke ku ami no a, a m'a sinti ku mi no a haña serka nan, e palu ta ta duna mi. Dus e palu ta ta duna mi e konsuelo, e ta duna mi hopi bia mi ta bai subi e palu ora mi ta rabiá. Sí. Dus Un kos ku siña ku mata ku palu ku bestia nan tur tin nan tur tin soul. Juist, juist. Anto nan Nan tur tur tin nan tin energia tambe, no? Nan tin nan energia, anto nan tin nan lugá pa yuda nos tambe. Juist, Por juist. ehèmpel, mi ta tin un kachó ku yama Rocco. Ora ku mi a bira aware di mi awakening, mi a connect ku e kachó aki. Anto nos tabata bai ground, mi tabata bai ground huntu kuné. Mi ta traha mi ròntje di ground, mi ta ground, e ta kai sinta huntu ku mi. Anto despues mi a kuminsá ta komuniká kuné, komuniká kuné. Anto aña pasá el a bin fayesé, pero el a fayesé straño pasobra tur mainta mi ta lanta tres or di madrugá na Kòrsou. Anto mi ta bai ground, anto e ta bini. Kon ki sea. Si e ta pafó di kurá, e ta sinti mi, anto e ta bisa, e ta laga mi sa ke te, anto mi ta habri porta, e ta drenta. Anto ta tin un dia, m'a bai ground, pero mi no ta sintié. Pero somewhere, somehow, pasobra mi ta biba nèt na rand di un roi, anto anochi bo no ta mira. Anto mi ta tene un zonido, ne un zonido, pero mi no a kai ariba ku. Anto mi a keda straño ku no a bini. Anto mi ta buska henter henter e dia i mi no por hañ'é. Despues un dado momento, do un dia despues, mi a sinti holó di bestia morto, mi a bai wak den e roi lugar te ta morto. Lugar el a bini serka mi ora ku mi a bai ground, ora e ta bai muri, pero e por a drenta. Pone ke men kaminda nos ta ground e tras tin un rooi ke men di tin waya. Ke men di ta manera ku el a bin bisa mi, ey mi tei, mi ta bay muri aki, mi tei, pero mi paga tin. Ma ya jammer. Ok. So, a continuacion nos ta bay over den bo near death experience. Nos tin meri na papiamento experiencia cerca di morto. Anto ba ba splika ku abo ta tin esun di awa. Mi ke pa bo bai en detayes. Unda bo ta ta, kiko a pasa ku bo, kita e lokual ku bo eksperensiá. Mi no ta bai stroba bo, mi ta mi ta laga bo papia, bo ta konta en detayes, anto despues mi ta hasi bo pregunta, etsetera, etsetera. Ok, mi ta bai kompartí el. Mi ta tin 42 aña. Ora e cosa que a pasa mi. Mi tata tin un buitenbaarmoeders baarmoederszwangerschap. Dus mi tabata sa, mi tabata sa ku mi tata na estado. Pero un siman promé, dos siman promé ku mi a ku mi tata dos luna na estado, mi a bai baña. Anto mi a bai baña, mi tata na Hulanda, mi ta biba na Hulanda ainda. Anto nos ta tin un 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 badkuip, mi a pone mi, mi a kaba e baña, mi a pone mi pia riba e badkuip pa mi seka mi tenchi pianan. Pero ora mi a hisa mi pia na laria pa mi seka mi seka mi tenchi pianan, sorry, mi a tende un taps den mi barika. Mi di, ho, ta ke koki ta? Pero e prome, prome gedachte ku a drenta den mi kabes, wow, mi tin ku buska moda ku ta muri, mi ta bin muri, mi tin ku buska un kos bisti pasobra e prome, prome hendenan ku a ña mi morto ta mi yunan. Mi di, wow, mi tin ku lanta, a kana, pero te ainda mi no sa kiko a pasa mi, pero en ieder geval, mi a kuri bai den kamber di, den mi kamber, mi a kohe un blusa largu bisti, mi di, en geval, si ta un kos erg ta pasa mi awor aki. Awor mi no por a, mi ta riba, dus ma mi di kon mi ta kuminsá yega abou pasobra mi ta sinti den mi barika ta hasi doló, anto mi no por bin bai ta kiko kos ta. Pero in ieder geval, met heel veel gedoe m'a kana m'a slip slip riba e trapi ba bai abou pasobra ta abou telefòn ta pa mi por yama. M'a purba pa m'a yama mi ex, tambe mi tabata kasá ku tata di mi yunan, m'a yam'el, anto mi di kuné asina ki bo tin ku bini kas pasobra mi no ta sinti mi kurpa bon. Anyhow, promé eigenlijk no m'a drenta den paniek pasobra nos telefòn ta bai riba ta bai ta bai polis, e ta bai unda kaba e ta bai hende ku bo tin ku bai yama. Dus den mi paniek, m'a yama polis. Mi yama polis. E señora ta bisa mi, ki mi tin ku hasi pa bo? Mi di kuné, un ta bo mi mester, mi kasá mi mester. E di, si, pero ki mi tin ku hasi pa bo? Mi di kuné, bo no por hasi nada, m'a dal e telefòn ser. Anyhow, m'a haña despues m'a haña mi kasá, mi di kuné, esei ki bin bin kas, bla bla bla, pasobra mi ta sinti mi ku bo mal. Bon. Pero in the meantime, mi bisiña a kaba kana yega, mi di kuné, esei ki bo tin ku bin yuda mi pasobra mi no ta sinti mi kurpo bon. Pero mi no por a, mi no por a lanta bai habri porta di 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 kas dilanti, pero godzijdank porta di kushina ta tabri. Dus el a bini na porta di kushina, el a drenta. Mi di kuné mi no sa ki fata mi. Pero ta kasi djedus or ku e mester a buska muchanan skol. Mi di kuné e di ku boso kiko mi ta bai buska mi yu, anto mi ta bai ku bo yunan tambe kas. Anyhow, zo gezegd zo gedaan, mi a keda einan mi so. Despues un par di Casi un half uurtje despues mi casa mi mi ex of mi casa a bin. Mi di cu mi no ta sinti cu bon dus nos tin cu yama dokter pa wak ta kita falta mi. Anyhow nos yama dokter, e dokter di dos ora e ta bin. El a bini, el a el a samina mi, pero bo sa e cos di mas curioso di henter e verhaal aki ta cu ta den verpleging mi ta, mi tabata ta dus Antes ku si mi yunan ta tin falta algu, mi bai dòkter, mi bisa, Dòkter, bo sa kiko? Por di ser mucha ki falta ta tal i tal kos. Por ta ami ta sinti tal i kos. Òf anyhow mi por a bisa semper ki falta nos. Pero e momento ei, di niun momento mi no por a haña sa ku ta un buitenbaarmoederzwangerschap mi ta tin. Di niun manera, di ki manera universo no kier a laga mi sa, ni e dòkter. Mi di ke di ku mi bo sa kiko mi ta naba un paracetamol, anto si e no e dolor di bo barika no pasa mi ta mi laga mi sa. Oke, zo gezegd zo gedaan, el a bai, m'a bai drumi riba sofa, m'a keda drumi einanan, banda di Sinku or, m'a bisa mi, m'a bisa mi ex tòg e dia ei ban tu ban tuwalèt ku mi pasobra mi tin ku bai tuwalèt, pero mi no a yega tuwalèt nunka pasobra m'a kai flou. Dus ineens asina ki m'a bini bai bèk mi di kuné, dikon bo no a bai hiba mi tuwalèt pasobra ata mas yele den mi karson. E di e di ku mi, mi no por lanta bo fe ebou pasobra Ora ku el a lanta mi for di e sofa ma ku mi a dal abou, e no por a hisa mi mas. E di, Bo ta asina pisá ku mi no por hisa bo. Mi di ku Neville, Bo tin ku yama dòkter pasobra mi no ta sinti mi kurpo bon. Pero in the meantime, mi a bis'el, pasobra e bou ta, nos ta tin tegels, dus e flur ta ta friu. Mi di ku Nesene ki wak bo por bai ariba ku e un, nos ta tin un kolchon di één persoon, bin kuné abou, anto schuif mi riba dje. Oké, zo gezegd, zo gedaan. El a, no, ku masha gedoetje, el, no, el a, el a bin riba e, riba e matras. El a kon deken, el a tapa mi. Mi di kuné yama dòkter pasobra mi no ta sinti mi bon. El yama dòkter. Ora el yama dòkter, e di dòkter di ya, duna, zwangere vrouwen vallen wel eens een keer flauw. Oké, pero hinká mi den outo bin ku mi. E di kuné, awor ku el a kai flou mes mi no por a his'el bin kuné. Kon mi por kon mi por bei his'el? Dus e dòkter no a bini, dòkter no a bini. E rei e di ku, ya, ma ki mi tin ku hasi? E rei dòkter di kuné, ya, mi por mi tin mag di haña un paracetamol tru. Figura. Mi di kuné sini ki mi no ta tuma nada pasobra mi ta sinti mi kurpa malu, anto einanan m'a bai. M'a bai manda den un soño, m'a keda di fe ora sinku ora ei, m'a keda den un soño te ocho or di anochi. Anto den e soño, ami a kere ta un soño, pero e no tabata un soño. Den e ora, den mi wakker worden di bini bek den bida, ineens asina aki, m'a sinti manera manera m'a dal den un kos, anto m'a dal abou. Pero ora m'a dal abou, m'a bolbe bin manera la na laria. Anto ora mi bin na laria manera un awa, mas o menos un golf di awa, manera un sorto di wasmachine, el a zuig mi den. Anto ora ku el a el a zuig mi den dje, e e awa a bira lus. Pero nunka mi bida mi no tabata sa ku awa por bira lus. Ku awa ta lus. Mi no nunka mi bida mi no mi no ta sa e koi. Anto mane el a el a draai mi mane un wasmachine asina ki anto el a benta mi afó. Anto ora el a benta mi afó, m'a para ariba wak mi mes benta abou. B'a mira bo mes abou. M'a mira mi mes benta abou. Anto met de ku e palabra als je de dochter niet roept, dan ben je echt dood. Asina e palabra bin. Als je de dochter niet roept, dan ben je echt dood. Anto asina m'a bin bek. Ora m'a bin bek m'a kuminsá grita, mi grit'el, Si bo no yama dòkter, mi ta muri, si bo no yama dòkter, mi ta muri. Asina m'a keda grita. Anto, fe e momento ei, nada, nada mas mi no a espreshá fia mi wowo. Tur kos a bai fia mi orea. Anto e kos di mas kurioso ta ku den verpleging semper mi ta tin un hoofd ta bisa nos, orenanan ta bai muri, wak bo ta papia, want het laatste wat dood gaat is je gehoor. Semper el a bisa ku ei. Anto mi a espresh'é. Tur kos a bai fia mi orea. Mi a tende kon nos ta tin un bar, mi a sinti kon el a hala e kruk di e bar pa e bai na e telefòn, mi a sinti kon el a yama e telefòn, el a yama dòkter, el a bisa dòkter ku Eigenlijk loke ku mi a bisa, anto mi a tende kiko dòkter a bisa el, Mi un bia mas, stop het in de auto en breng het naar het ziekenhuis. El a bisa dòkter, No! Ora ku el a kai kai flou sinku ora, mi no por a hisa el fesuela, dus mi no por hinka el, mi no por hisa el hinka el den niun auto. Figura bo. E ora mi a tende dòkter ta bisa, Oké, maka klaar en stuur het 20 minuut for hospitaal. Debes men menos ku 20 minuut ta tin un un ambulance na nos porta na nos porta. Tur Oké. kos a bai via di mi orea, nada mas mi no a tende. M'a skucha kon e telefòn a sera, m'a skucha kiko e dòkter a bis'el, ke men ta kos ku e a bisa mi pero lok no tende kiko e dòkter bis'el i pone mi den outo. M'a tende kon e ambulance a yega, anto o mi ta tende kon e broedernan ta bis'el, Dikon ta wor bosan ta mand'el? Waarom gaat ze nu pas naar het ziekenhuis? Anto mi mi kasá ta bis'el, Paso ta wor dòkter a bisa mi ku e tin, pero die vrouw heeft een pols, een een kemi kosi? Mi mi preshon ta ta 60 over 40. Ja. Dus, hoezo? Na, anto, anto esun ta bisa otro, take care pasobra su preshon ta asina abou, ni nos ta perdé. Anto ami den mi mes ta keda bisa, mi no a muri, mi no a muri. Asina mi a keda, mi no a muri, mi no a muri. Nan a hisa mi poko poko, so van sombra, pa ta perde, mi ta perdiendo sanger, pasobra ta un inwendige bloeding mi tin, pasobra ora ku pasa bo ta bo, bo E ta den, e ta den mi, como ta yama? Mi eileider, pero bo eileider no ta bo matriz. Dus ora cu e, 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 e foetus e cuminsa crece, ta pesey bo ta haña, bo ta haña un buitenbaarmoederzwangerschap, pasobra e, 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 e foetus ta crece, anto e ta, e, e tin caminda di bay, dus e, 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 e eileider ta baster. Anto ora e baster, bo ta haña un slagaderige bloeding. Anto esey mi a haña. Dus en nu a perde 3 liter di sanger. A pesey mi, mi presión a baha asina. Ora nan hinca mi den, ora nan hinca mi den e, den ambulance, anto mi ta tende e broeder ta bisa, ta ta contact cu hospital. Drecha, um, drecha eh, OK, ken ta su gynaecoloog? Pasobra e señor aki, ma ne e yega pasobra nan tin cu operele. Anto mi a mi a keda den mi bo bisa mi no a muri, mi no a muri, mi no a muri. Pero nuene no ta nuene no ta tende mi, pero ta un kos den mi mes eh. Ora nos a yega hospital, henter un bochincha mi a tende den e hospital. Mi a tende kon mi mi huis, semper mi tata bisa mi ginecoloog, Dokter bo sa no, eigenlijk bo tin ku biba na Kòrsou pasobra e stem di bo ei ta nos na Kòrsou ta papia duru asina. Mi ta tende e dokter ta grita, Ta ken ta su huisarts? Ken ta e huisarts di e señor aki? Ta un buitenbaarmoederzwangerschap. Die vrouw had al lang in het ziekenhuis moeten zijn. Anto henter e henter e e verhaal aki dos dia despues lo mi mester a bai mi gynaecoloog. Mate, mind you. Figura bo. Dus si si a kue pasa mi dinsdag, donderdag, woensdag, donderdag mi mester bai mi huisarts Mester bai. lo mas sa mi mi gynaecoloog lo mi ta sa ku mi ta tin un buitenbaarmoederzwangerschap. Ja, ja, Pero e ja. kos no a bai asina, e kos mester a bai mane e mester a bai. Juist. Ora i nan inmiddels a ta nuebe or. Figura bo di fe djesnunor ku e kos a pasa mi meinta. In ieder geval, ora ku mi a yega den hospital ku nan taba hiba mi di OK, mi wowo a habri. Mi a para, mi a mira un boog, riba e boog di bai drenta OK ta tin un oloshi, e oloshi a mustra precies nuebe or djanochi. Mi wowo a habri, mi a mira e nuebe or, mi wowo a dal sera atrobe i nan mi a bai. Enton mi ta kere ku Ora ku mi a bai ei ta ora ku nan a duna mi infuus òf ora mi a bole bai bèk den e den e e comateuze sfeer trobe. Ora ku mi a bini bei tabata ta djedusor di mardugá, djedusor a ta bai baki its in de geest mi haña mi huisarts pará na mi pia kama. Mi a mi wowo wak e. Mi di ku Nele, e di ku mi, Fe ora ku bo a bini, m'a keda den hospital pa mi sa kon ta bai ku bo. Pasobra je was op de rand van de dood. M'a keda wak. Wowo tur zonzá asina aki. Mi di ku ne, Dòkter, mi no ke sa nada. Úniko kos mi ke sa, dikon bo no a bini sinkor ora e kos aki a pasa mi? E di, Daarom was ik hier de hele avond. Pa mi bisa bo, bo tin mag di beiba mi tur college. Ma keda wak. Bo tin mag di klag mi aan, want het is een blunder ku mi hasi. Pasobra door mi blunder was je bijna dood. Dos descansa su alma, pasobra e señora no ta na bida mas. Ke men e mes a bisa bo. E mes, el a bin. Bo tin mag di bai demanda mi. Yes, e di ku mi, bo tin mag di hiba mi, hiba mi dilanti, pasobra ta un grove bundel mas. Ta un grove bundel mas, pasobra eigenlijk fe ora dos ora, dos ora i merdia ku el a bin, e mester ta sa ku ta kiko a pasa mi, òf kiko ta ta pasando mi. Mi di kuné, Pa, bo por papia ku mi mas aweró pasobra mi a bai manera den un den un komatoise gedoetje trobe dus mi no ta sa verder nada mas. Anto ora mi a hinta banda di djesnoor djesdosor mi a hinta el a bini bek el a bisa mi e mesun kos. Mi a hasi un grove bundel bo bo gynaecoloog was ontzettend boos riba mi pero het was het was niet oké. Pero ora mi a bin bij mi por a bay pensa tambe, mi di ku dokter bo sa kiko? Mi no a pensa bon ainda, pero uniko kos mi ke bisa bo, mi no ta hiba bo niun kaminda. Pasobra e kos ku a pasa mi ki ayera, dat had moeten gebeuren. Niun hende no ta tin mag di mishi ku e koki, ni ami, ni abo. Pasobra ta ta mi esperensia di bida tussen tussen de leven en dood. E tabata sumamente importante. T'esei mi ta splika. Sumamente, sumamente Ma importante. na juni m'a drenta Erasmus Hospital hasi un operashon di repente. Ja. Anto mi ta splika hende, nan no, hopi hende Manda mi bebe algo. E, si. Mi di ku nan mi operashon no ta tin nada di haber ku malesa, e ta tin di haber ku un, un kos ku mester a sosode ku mi kurpo pa prepara mi Ja. Pa locual cu mi mester contene spiritualmente pa mi next level. Pasobra mi tabata den mi mihor shape, mi tabata den mi ayuno bebiendo bon awa cual ta alcalina. Anto mi tabata bon bon. Ta un sla cu mi haya prome cu mi a bay Holanda, pero e sla tabata leve, pero el a haci un efecto di tal manera cu mi ta kere e biahe tambe a un rol, pero Mi a mi tin ku operá, nan mester a saka sanger for di mi skalp pasobra mi brain tabata haña preshon. Dus, pero despues di operashon mi kurpa a hasi, meskos bo ta bisa, un dado momento bo bo geheugen di skucha a a amplifiká. Di mi tambe mi mi geheugennan a bira muchu mas sharp, muchu mas amplio, etcetera, etcetera. Hopi interesante. Hopi E ta interesante. E ta hopi interesante Pasobra hopi hende no sa, wak, hopi hende por pasa den un bijna dood ervaring, pero no ta tur hende por comparti e manera nan a pasa den dje. Hopi hende ta bisa bo, a pasa den un tunnel di awa, di un tunnel di luz. Pero ami, ami por a, mi por a feel helemaal con te ainda, con ki ta basta aña pasa, kòrda bo, 42 aña, mi tin 73 mi tin awor aki, dus Bo bo sa kuantu aña tin de tussen? 21 aña pasá. 21 aña pasá, kasi 22 aña pasá. Sí. Dus, pa bo pa mind you, mi, ma ki ora ku mi kompartí e kos, mi si mi sera mi wowo awor aki, mi por bai aden trobe. Sí, Mi por bai sí. aden trobe. Dus, Esaki dus ta un het dje is, karakteristikanan. Un dje sí, karakteristikanan di di hendenan ku a near death experience, nan no ta lubidá nunka mas lokual ku a pasá. No, mi por bai aden trobe, mi por bole, mi por bole feel kon e awa ta rrrr ku mi tira mi afó. Anto kurioso ta di henter e historia ki ta ku op bepaalde momento m'a keda m'a keda eigenlijk di henter e historia seis siman m'a keda eigenlijk malu. Mester haña sanger, pasobra kòrda bon tres liter sanger ta sinku bo tin den bo kurpo, bo pèrdè tres liter sanger ta basta sanger mi a pèrdè. Ta basta. Dus mi a keda kwakkel eigenlijk. Anto den mi kwakkelmentu eigenlijk mi no por a subi trapi mas, dus nos a pone un kama abou, mi a keda basta tempu drumi abou den sala. Anto e temporada ei eigenlijk mi ta kere mi mama duna mi un bia un bijbel, pero ik ben heb niks met de bijbel. Pero een of andere manier mi a haña mi a haña ku mi tin ku bai buska e bijbel. Mas mi a lesa e bijbel di fe dilanti te patras. Poko dia mi a topa e bijbel trobe anto yen streep mi ta den dje. Pero mi por bisa bo eerlijk gezegd mi por bisa ku kiko mi a lesa den e bijbel. Pero mi a sinti ku mi tin ku lesa e konan si anto mi ta loke ku mi mester a lesa mi ta ta line nan. Line, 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 line. Ok, esaki, esaki. Anto, op un bepaald moment mi di, ok, bo sa kiko? Dus ok ku e Bijbel, mi sa ta kiko mi mester, mi sa ki mi tin ku bai. Pero ineens mi a switch pa misa. Pero ora mi a bini Kòrsou, mi ta sinti ku mi tin ku bai misa si konstant, no? Pero mi no bai misa mas awor, pasobra mi ta kere ku loke mi ta tin mester mi a bai buska. Pero bini bèk, bini bèk riba e historia den Hulanda, Op un bepaalde momento mi ta mi tabata kuri den auto, anto mi ta mira manera koló rònt di palunan. Ja. Huh? Despues mi ta wak koló rònt di hende. Mi di, huh? Ta na aura bo ta mira. Sí, wist ik veel. Ik was zo naïef als weet ik niet wat, no? Despues, despues mi a bai, ora nos a sta, despues ku mi a kwek op, nos ta tin un kas riba riba un camping. Anto nos ta bai eigenlijk tur weekend, tur fiesta, bla bla bla. Anto ta ta grote vakantie, pasobra ku a pasa mi den juni. Anto nos a Eindhoven ta tin vakantie den kuminsamentu, no, kabamentu di juli, kuminsamentu di augustus. Oké. Nos tabata ta e regio di mas laat e e aña ei. Dus in ieder geval nos a bai nos a bai camping Anto einan ta di un señora ku semper mi a papia ku e señora pero nunka mi ta sa ke e señora ta hasi ni nada. Anto e di bo ye boso ta laat e biaha ku vakansi. Mi di bo nos ta ta laat pasobra tal i tal kos a pasa mi anto mi no ta sinti mi mes bon dus ta p'esei nos ta laat. Ora mi a konta e henter e historia ku mi a kaba di kompartí awor ei, e di ku mi bo sa no, mi ta bai kas aweró anto mi ta trese un numero telefòn pa bo anto na un vereniging ku mi ta anto un señora a trese e e telefonnummer ki pa mi. Señora, kijk mi ta konta, mi ta kompartí yen kos ku mi no hende aki no ta na bida mas. Oké, Anyhow, oké. el a duna mi numero telefòn di señora, mi di ku mi kasá, ku tampoko no ta na bida mas, mi di ku nes tin ki Dios usa nan tur na alma, pasobra nan tur a hasi un impact tambe di mi bida awor Den aki, bo eh. bida, sí, sí, Mi sí, di ku ne, definitivamente. mi ta bai, nos no ta keda largu ku vakansi, so mi ke bai yama e señora aki. Anyhow, a mi a bai kas, el a keda ku e muchanan, Mañana mi señora, ma conté riba, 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 e di cu mi, ik weet alles. Mi di mester sigui conté, ik weet alles. Bini cerca dje, mi di cune, ok, e di cu mi, bo por bin awa tardi aki? Mm, ok, mi a subi mi bicycle, mi a bai cerca dje. Nos no ta leu fe nos. Ora mi a yega einana, e di cu mi, mi a splik'el cu mi ta mira kico, mi ta mira torna, mi ta sinti kico, mi oreanan, te awor aki mi tin problema cu brommer, cu auto, tur cos ta tin te veel, hè, den mi orea. Sí, Dus sí, mi, sí, mi, sí, mi sí. ore, mi oido, so e orea mas, mi oido spiritual a bira hopi sterk. Hopi scherpi, sí. Anto de laatste temponan aki e ta Bo, bo hopi, oido, bo oido spiritual ta siete dimension. sí. Dus awor aki, de, mi por bisa e de laatste half jaar mi tin hopi last di oido di radio, auto, brommer, tur kos ku ta hasi hopi zonido. Anto kurioso ta muzik no. Muzik no. Mi por pone muzik duru duru e no ta lastima mi orea. Un kos masha aparte ku esei. Pero in ieder geval e señora di ku mi, mi a keda wak e di ku mi, bo por ta un paranormale gave abi. Kere mi kere Dios tur hende ku ta skucha mi anto ku Glenn ku bo ta skucha mi nunka mi tende di e palabra nunka en mi bida mi no a tende di e palabra mi a keda uh uh splika mi e di bo oido a habri bo o bo derde oog a habri i bo kruin a habri mi di bo tin ku splika mi mas pasobra Ik word er gek van. E di je wordt er niet gek van. Sa bo mester sa kiko bo tin ku hasi ku den tur e kosnan ku a habri spiritual aki. Sí, sí, sí. Segun mi spiritual ta religion, pero el a splika mi no. Spiritualmente no ta religion, religion ta un dogma, ta un algu ku nan a siña bo di pafó. Anto aba bai kere di kabes te pia. Pero spiritualidat ta nifiká ken bo ta, wie ben jij, wie ben jij, I am, Ilse. Ma kere so van what? Kiko shon ki ta papia ku mi? Anyhow, Bo por mi por bisa seis aña largu e señora aki a guide mi. El a guide mi di fe kabes te pia. Pero Hopi bon. henter e historia a keda, m'a bai hospital, m'a sali, m'a kuminsá, un amiga bin bisa mi di komo no ta kuminsá kose paña pa bo yu, pa kose paña pa mucha, pasobra mi a sali verpleeg dia kaba. Anto Pa bo pasobra bo ta konsegui un kos leuk. Mi di, ami ke no hende den mi kas, mi ke no mucha den mi kas, nada di konei. Pero kurioso di henter e verhaal ta ku mi a bai kose paña pa mucha tòg. Pasobra mi yu muhé mester a risibí, anto mi di mi mes ta kose su shimis. Dus van de een komt de ander, eigenlijk mi a hasi henter un un naai atelier shete aña largu met een korte un lange verhaal kort te hou shete shete aña largu mi ta tin Na e atelier pa paña pa mucha nos a hasi workshop kon ta kose paña pa mucha mi a hasi Ta bosan ta tin ta bosan ta tin un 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 wek ta duna les na Skalo? No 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 ainda mi ta na Hulanda mi ta den Hulanda ainda ora ku mi ta na Kòrsou anto einan mi a hasi modeshow pa mucha mi a kose di fe jas no tin un kos ku mi no a kose ku mucha no ta bisti laga mi laga mi splika asina. Van de ene moment despues shete aña mi mi ta semper mi a balia semper mi ta den ballet fe Hulanda fe Kòrsou semper mi a balia mi bida mi a bai mi tata na un na un ballet school anto ma dor ku di e di henter e e hañamentu di buitenbaarmoederschap mi no a bai balia mas un dia tardi un dia mèrdia un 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 pareha ta bin ku mi ta balia esaki nan e guy a bin e di ku mi na den Ballet school ta papia ku bo ta duna masashi. Huh? Mi di ku mi di ku e guy tene kos ki mas sport masashi pero mi no ta duna masashi pasobra mi masashi tafel a bira kniptafel. Dus mi a pone un porta riba dje anto riba dje mi ta kòrta i traha patronchi. E nan dos e dos hende ke ta para einan e señora ku mi ta yuda mi kose di ami di ik ben weg hoor want massage heeft geen boterham. Mi di huh? Dikon e ta rosponde mi asina? Pero mi komprende despues ho van ya si mi no ta kose mas el a perde su pan no. Ya, ya. Un verhaal hoop eigenlijk tur hende ta bisa Ilse dikon bo no ta skibi un verhaal di mi bida pero ta mi ta kont'é levend mi ta kont'é mi ta open boek dus mi mes ta kont'é in ieder geval e señor a bisa su jas el a bai hopi kurioso kon nan kita ta mi a keda para e dos hende nan a keda para nan a keda para nan a keda para mi di kuné Bruce mi no ta hasi masashi e di si pero mi tin dolé rodia mi tin dolé kiko mi tin dolé dormi anyhow Mane un kos di ku mi basa Ilse, ruim op e ruim op e ko e e mes aki, mas sere hende nan aki pa nan bai. Anyhow, mas siele, in the meantime ta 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 kasi half zes di atardi. E muchanan a bin fi skol, mi di ku nan Chantal mi yu, kushiná pa bo pasobra bo mama tin ku besti argu. E di, unda bo ta bai? Je hebt rare dingen, unda bo ta bai? M'a bai Obimark, m'a kumpra un bleki chikitu asina aki di un blo baby blauw verf. Te ainda mi sa paskiko tampoko no. Ma kumpr'é, ma bin kas. Nos ta kabe kome, ma bai den mi den mi den e ruimte bèk di atelier. Mi e ta un atelier anto e ta tin un ruimte ku baño òf tualet. Mi di ki mi tin ku para den e porta? Mi di ki mi tin ku hasi ku aki? Ma bai paden, mi di ku mi ex toen, mi di kuné, ami ta bai den nos na mi naaikamber, pasobra mi intai ta kasi ocho or di anochi, mi di kuné, pasobra mi tin un par di kos di hasi, pero mi sa presis kiko mi tin ku hasi. El a keda para wak mi, so sofe dia ku a ke pasa mi, e ta so van, bo no ta e Ilse di binti aña ku mi tin kasá ku bo, dus algu a kambia ku bo. Despues ora mi a bin, mi a bai paden bèk, e di ku mi, Je bent heel raar. Mi di kuné, ya, mi sa mi sa ku mi ta raar, pero mi no sa ki mi tin ku hasi, dus bo tin ku duna mi chèns pa mi wak kiko mi ta bes. Mi di, ya, e kò bira un diskushon den nos dos tambe, so van, oh, mi di, oké. E kò kende bira un diskushon, laga mi be wak ki mi tin ku hasi, anto daarmee uit. Anyhow, mi a kana mi a bai, pasobra mi a kuma tur mi konan di fèrf, no, pero mi sa ki mi tin ku fèrf ainda. Pasá, no, Glenn, m'a yama no un sorte forsa. M'a saka tur kos ku ta den e ruimte, pasobra e ruimte no ta ta grandi pasobra mi e mi no por a kana ni bon rond di e masasjetafel. Anyhow, m'a pusha e masasjetafel den e kamber tòg, pero in the meantime m'a fèrf e kamber lichtblauw, babyblauw. Achteraf m'a kom erachter babyblauw ta rebirthing natuurlijk, no. Sí, sí, sí. En e ta un koló ku ta relax hende tambe. Juist. Pero in ieder geval, m'a hasi mi kos. Kuater ora di madrugá m'a kaba, m'a baña mi kurpa, m'a subi kama drumi. El a hisa kara wak, el a lanta un ratu wak so fan. Mi di ku mi mainta mi ta konta bo ta kiko a pasa. Anyhow, zo gezegd zo gedaan. M'a keda kose, mi so e muhe señora no a bini nunka mas. Me e djabièrnè ku e señora ke ala bai fe mi kas, e no a bini mas. M'a yam'é, mi di ku nele, Ki bo ta hasi? Bo ta e ta bin djarason, djabièrnè ku djaluna. M'a yam'é, mi di ku nele, bo no ta bini? E di, nee, e kom ni mer. Oké, mi di, mi no ta bin diskutí over de kos. In the meantime, a bai saka Corrie, a snel e señor, mi di Corrie, bo ke splika mi dikon e señor un bin mas kiko nei, pasobra ami ta yega na kita kosnan kita bien ku ta pasa entre otro ku mi no ta komprende. El a bin splika mi ku e universo energi mes ta hala hendenan fe bo ku e momento aki ta stroba bo di bai e loke ku bo tin ku hasi. Mi di, Dame un esta rato. ba. Dame un rato. Bo a kaba di bisa un kos hopi importante. I ta bon ku bo bis'el pasobra m'a bisa e kos den mi programa, anto awor bo ta konfirm'é. Kiko el a bisa bo? E pidaste. El a bisa mi, Universo mes ta hala hende fe mi ku ta ku no por yuda, ku ta yuda mi, no, ku ta kita mi di hala ku e loke ku universo mes ta yuda mi den dje. Dus e hendenan ku ta stroba mi. Dus tur hende ku ta stroba mi pa mi drenta den universo ta hala na un banda. No ku bo ta malu ku nan, pero universo ta hala na un banda. Dus ami no a komprende mi, mi no tin pleito ku e señora. So universo ta den e business di hala hende ku ta stroba bo den bo proposito i trese hende ku si ta yuda bo den bo proposito. Ta importante pa mi a para ketu un ratu pa mi hendenan skucha e kos pasobra nos ta den e season ei kaminda tin hopi separashon ta tumando lugá, anto no nesesariamente pa motibu di pleitu òf diskutishon, simplemente tin sierto hende ta sali for bo bida i simplemente tin hende ku bo ta sinti ku bo tin ku hala fo'i nan, Sierto bo tin ku hasi así. Juist. Anto e ta e ta bai asina leu no as asina leu e ta bai ku asta famia bo ta hala ta hala un banda. Ami mes a hala na un banda tambe pasobra Thank you. mi mi a hala na un banda en di zin ku mi no ke bai splika hende ku no ta komprondé e situashon ku mi ta No, den dje. bo no por tampoco. I mi no por splika hende mi propósito pasobra mi propósito no ta bo propósito. I bo propósito no ta mi propósito. Anto kada hende ta kana den nan eigen level riba e propósito ku universo a duna bo. Dus in the meantime, despues tur e añanan mi ta hala yen hende pone un banda ku nan ta puntra mi ki falta bo, kiko kiko, dikon bo no ta kiko, pero mi no ta bai den diskushon ei pasobra ami sa dikon ama hala nan. Pero in ieder geval, e hendenan, in ieder geval e historia di Hulanda, kurioso ta e historia di Hulanda ki ta, ku e mesun señora ku a bisa mi ku masashi no tin pan den dje, ku e el a no a bin kosi mas, e ta yama mi dos tres siman despues, mi di kuné, bo ta bo a bini pa yuda? E di no, mi no a yama bo pa bin kosi bèk. Mi yu muhé a bisti tin doló i lomba, skucha mi bon, mi yu muhé tin doló i lomba, anto mi yu muhé a lanta awe mainta bisa mi, seka Ilse mi ke bai. Dus e ke bin seka ami. E mama keda wak e di pasobra Ilse ta e úniko hende ku tin ku ku por maser mi. Ora Annie a bisa mi e koi no, mi a keda, manera mi ta para asin mas na telefòn, mi di, Wat? Ok. Ok. E di ya, ki ora e por bin? Mi di ku si e por bin awero, el a ke bin awero. Anyhow, kort, lang verhaal kort hou, e mucha muhé bini, e ta tin diesnuebe aña, el a bin. Mama sere. Pasobra te ora ku e dos hendenan a bai, mi no a mas sere mas. Mi a bai sigui ku mi kosementu, anto mi a kuminsá ta bende mi pañanan pasobra mi ke mendi. Si e señora ta bin yuda mi, mi no mester kose mas, tòg? In ieder geval, Juist, juist. e mama sera mucha, el a bai, despues un siman, el a, e mama yama. E mama di, Ilse, mi no sa kon mi tin ku bisa bo e koki, pero e mucha su dolé lomba a bai, anto el a bisa mi, Ilse heeft gouden handjes. Ami zo van gouden handjes. Poko mi tende nunca di gouden handjes. Mi di, ah, ok, anto e lomba pasa. E di, sí, sí, pero el a pidi mi traha un afspraak mas ku bo. Ok, e mucha muhé a bale bini, mi a bale masere. Anto mi dice mi mes di, pero tin un kos ta pasa den mi man ku mi mes no ta komprende kiko ta pasando. Anyhow, e mucha bai, ma bai kòri mesora. Mi di, kòri, tal i tal kos ta pasa, bo tin ku splika mi. E di, je bent gewoon aan het magnetiseren. Mi di, ki ta magnetiseren? Mi konosé koi. E di, healing bo ta duna hende via bo man. Mi di, eh? Otro kos ku ta blow up mi kabes. E ora ei, mi so tin wari wak trobe, pero e kos ta tanti kurioso sa, pero mi di ku Corrie, Asina naïef mi tabata ta, e di asina mi ta naïef bo ta ta. Bo wake up call no tabata lanta. Anto e palu, mi ta bin bek riba e palu, e palu ta ta yuda bo di transforma bo healing energia. P'esei e pala seka, p'esei e palu no duna flor nunka. Pasobra abo, ami mes, no a hasi nada ku e healing. Dus si si ma si mi tabata hasi algo ku e healing, lo e lo a mira flor di e palu pasobra ta esei ta e e kuminda ku bo ta duna. M'a keda so fan, ai mi tata dushi kiko kon a kita? Mi di esta baina ora ei m'a bin bira na Kòrsou m'a bin bira mas konsiente ku traha mas bira mas awareness di e palu. Kiko e palu a nifiká pa mi as mucha? Papiando awor ki kompartindo, osea ami sa papia, ami ta kompartí, mi ta kompartí. Kompartiendo awor aki mi mi historia, sintando riba e stul awor aki, nueve or dje meinta di Kòrsou, mi ta haña inzicht awor aki kiko a nifiká e palu di bèrdat bèrdat pa mi. E palu ta ta re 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 como ta bisa pone e e healing energia pa mi den balansa. Esei esei tabata su trabou. Danki Glenn, danki ku bo a pidi mi kompartí mi historia. Pasobra awe mi ainda m'a bin kom aworacht kiko e pala nifiká pa mi. E palu a verifiká, mira mi kuba ke kippenvel aki, e palu a duna mi, yuda mi balansá mi healing energy. Pasobra awor ku mi ta sinta den mi masashi ta kamber kuba, he. Sí, sí. Pasobra ta úniko kaminda ku mi por haña e sol awor aki. Anto e sol a bai tambe, so mi a bira manera skur awor. Bo ta kòrda mi a duna mi presentashon? Bo ta kòrda mi a duna e e voorbeeld di e e kabel di koriente? Juist. Na momento ku nos ta, pasobra wak, nos ta bezig ku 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 e bida, e bida ku nos tin ku traha, ku nos tin ku atendé ku famia, ku kiko ku ne, eseinan ta pone ku nos ta lubidá riba e bida bèrdat ku nos tin ku biba. Juist. Anto na momento ku nos kada un bia ku nos rekonektá ku nos spiritualidat, nos ta kòrda tur kos bèk. Bo komprendé? Yes. Anto esei ta, esei ta lokual ku bo ta eksperensiando. Hopi Nou, interesante. mi, mi ta kere ku bo tin rason riba e parti ku nos ta rekordá, pero eigenlijk e no ta rekordá, eigenlijk e ta shift bo tin kabu den e parti di e energia ku bo mester ta e momento ei. Juist. Ta esei ta Juist. ingeving ku bo ta ku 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 mi ta haña. Dus ingeving ta pone ku bo ta step bai mas dilanti. Pasobra kada un Ja. ingeving ta duna bo un step bo bai mas dilanti. Dor bo drenta den e tunnel di spiritualidat, manera mi ta splika mi klientenan, òf bo ta keda pará, bo ta stok, bo ta Sí. vries, Of bo ta bai dilanti. Bai bek un tin mas. Bo no por bai bek pasobra bo no por bisa mi no sa mas esei pasobra bo sa mas mihó. Anto e momento ku bo ta ku bo ta hasi bo bo sa es verlooching di bo mes. Bo ta gañando bo mes. Dus ta dos kos ku bo tin ku para wak. Mavries, si of no? Si, ma bai dilanti. M'a vries? No. Dikon? Kiko a pone awor ku mi ta para? M'a keda para einan ku mi no por bai mas dilanti. Dus bini bèk riba e historia. Dus e palu a duna, e palu tabata para simbóliko pa mi pa e neutralisá mi healing energy ku mi tin ku mag di kompartí ku mi medemens. Ya? Mi sa masha dia mi sa ku mi ta bai drenta den un otro healing energia. Masha dia mi sa pasobra mi suku a subi mi tabata sa ku hey tin un kos mas aki nan a pasa otro un kos ku ama kom achter ku mi suku a subi ni mi huisarts no tabata sa e kos. E mes un kos ku un dòkter ta bai wòrdu faya ku mi. Increíbel. Pero en faya, ma tu m'a bisa e dòkter, bo ta di dos dòkter ku ta faya, mi huis, mi huisartsnan tur dos a faya ku mi, so esun di Hulanda, esun di Kòrsou. Pero m'a bisa esun di Kòrsou, eigenlijk bo no a faya ku mi, bo no ta di mag di sa ku mi suku a subi. Mi di kuné, wak den mi computer pa wak den bo computer fe ki ten ba kom achter ku podisé mi suku a subi. Wèl bo no, bo so no kere mi. 2023. Awe nos tin 2025, eh? 2025, sí, sí, sí. Nunka dòkter misa mi ku mi ta den pre-diabet. Figura bo. E ora ku mi ta sinta ei den nan, ku mi a puntra el a wak den computer ki dia ba sa ku mi ta den dje ku bo no a bisa mi tampoko, el a baha su kabes abou e di ku mi 2023. Mi di ku mi dòkter bo ta amba faya ku mi, meskos ku mi huisarts di Hulanda. Pero mi ta bai serka dje pasobra mi tin ku bai splika e koki tambe no. En faya ku mi, en ta tin mag di sa. E mesun kos tin mi bijna dood ervaren. E no ta tin mag di sa. Anto laga mi splika bosnan, mi suku ta ta 400 na rand di muri mi ta ta trobe. Awor dikon bo ta kere? Nan no ta tin mag di sa. Paso mi mester a pasa den e level ki trobe. Exactamente. So, tin cierto cos, wak, near death experience ta importante pa nos hendenan cu ta wak e programa y comprende. Hopi bia nos ta pasa den cos fafelu, nos ta kere cos fafelu ta pa motibo di un cos malo. No, ta pa yuda nos corda trobe kita nos proposito riba e mundo aki. Exactamente. Tin Anto mi algo ku nos tin ku propósito, hasi. despensa, no, mi propósito a shift. Sí. El a shift. Ke ora el a shift, mi úniko kos ku tin ku duna bo tabata bo kurpa tin ku duna bo señal ku el a shift. Pasobra no otro kaminda Exactamente. bo por hele. Den bo kurpa bo tin ku Exactamente. hele. Dus, a stòp awor ku tur mi remedinan, m'a bai riba mi kosnan natural. Dokter spanta ora el a mira mi suku. E di ku mi, Huh? Dus e suku gehalte aki den un aña hendenan ta bay'é, ami a bay'é den kuater luna. I mi ta bayendo te ainda, mi ta bebe mi kosnan di natural. Mi te, mi konan ku mi tin ku bebe, ku mi tin ku hasi di natural. Pasobra mi a bin kom after ta un hende di mucha di natural lesa mi tabata ta. Gusta kanda den mondi den mi palu di kalabas. Sí, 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 sí. Bunita, Ora bunita. bini bek serka Corrie, Corrie a den e seis shete aña ei Corrie a build me up. Dia si, un dia no, un siman si, un siman no. Anto un dia mi di kuné, Corrie tene un kos aki. Mi ta kuminsá mira hende ku ta muri, e kos ei mi ta kere ku ta esei universo ke duna mi. Mi no ke sa ki dia nan ta muri, mi ke sa ki dia nan ta bai. Kada hende tin un karchi na nan dede grandi, tin nan nomber, ku nan dia ni bai i kon nan ta bai. Mi no tin mester sa. E di, ya, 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 si aki riba ta ser abri, pidi nan ser'é pa bo. Awel si, awel si. Dus, dat is, esei mi, mi por deal mas mihó kuné awor aki. Anto e no ta, e no ta surprise mi mas, anto e no, mi no tin mester sa tampoko. Afuntu e ta pasa pero no ku mi ta den dje mas. Dus antes mi ta mi ta mi ta dankbaar tambe ku het is oké. Mi no tin mes sobrá kosnan ku mi tin mag di hasi, fine. Pero esei mi ta haña ke no tin mester kai boi mi. Oké, E no tin mester awor kai boi mi. normalmente ora e haña near death experience, nan ta bin bek no solamente ku un mensahe, nan ta bin bek ku gifts. No gifts ku nan a haña, gift ku nan a bini aki pa nan sirbi kuné, ku ta wòrdu reaktivá pa nan kosa. Kiko ta esunnan di bo ku bo a a reaktivá? No, ya, in ieder geval, manera mi a splika mi mi oido. Bo So, oido? eigenlijk orea ta físico, oido ta spiritual, hè. Dus mi oido, mi derde oog, dus bo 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 wowo. spiritual, anto ku mi kruin a habri. Anto ora mi por mi por mira, mi por sinti, anto foral mi kurason. So, sintimentu ta bin via bo kurason. Dus mi mi voel, mi mi heldervoelendheid a bira hopi sensibel, hopi gevoelig. Mi oido a bira hopi gevoelig, anto mi mi third eye tambe ta hopi gevoelig. Dus mi por mi si mi por wak energia. Mi por wak schim. Dus tin bia manera ora ki tin yen schim ta kana ki den. Anto tin bia tin bia nan ta laga mi wak nan, pero tin bia e ta feeling. Dus mi ta feel nan, anto nan tin mag ta ki den nan. Ablief? Pa nos pa nos hendenan ki ta schim? Bon, schim ta eigenlijk bo ta mira nan ta yama den nom den den papiament den palabra spiritu. Spiritu, ok. Schim ta spiritu. Bo por mira ele Almanan. Almanan, juist. Anto e ta e ta nan ta drenta sali den nan nan tin nan ta ok ku nan ta kide nan, solamente ku nan ke bisa bisa ami algu pa e hende ku ta sinta akinan anto e hende por hasi algu kuné. Zo niet, mi oido ta keda será. So nan ta nan por bira storend. Bo no ta hasi trabou di medium of challenging, challenger? Sí, pero mi no ta brokese, bisa asina. Ok, e ta bon. Ok, kiko ta e lokualnan bo bo ta un spiritual coach? Ya. Kiko hende of publico ku ke hasi uso di bo servisio, kiko ta e benefisionan ku nan tin si nan binsi ka bo? I pakiko nan tin ku binsi ka bo? Bon, mi tin un luis pa nos, pa mi trabou. Laga hende yega na porta kinan ku ke trana nan mes. Ok. Anto e ta breed. E ta fe ma ma nan estado te malesa numa op. Dus between nansementu ku hendenan ku ta sinti ku nan tin kanser of malesa ku ku ta yiba bo bo morto. Laga mi splika esei. Inkurabel. Inkurabel. Ok. Kon nan por drenta den kontakto ku bo? Bon, nan por drenta den kontakto ku mi via nos telefòn, 4614179. Het liefst mi ke pa nan yama nos via di nos telefòn di kas, pasobra tur dia mi ta kanda ku ku mi sèl. I zo en zo ora mi ta kidena, si, 4614179. Ok. Ami, mi ta bai pone awor aki mesora. 4, 6, 1, 4, 1, 7, 9. Yes. Anto bo san tin, bo tin, bo, bo tin un organisashon of zo? Nos tin un spiritueel centrum, Nos ku Nos, N-O-S, C-U, N-O-S. N-O-S, C-U, N-O-S, di Kòrsou, di, di C-U. Curaçao, C-U, N-O-S. Dus Ok. Nos ku Nos. Anto nos nos tin un website, dus noskunos.com. Ok, m'a pone e riba nan. So si Ok. ke drenta den kontakto ku Ilse pa trabounan di healing of di coaching etcetera, bo por aserká nan via dje numero di telefon, anto Nos Ku Nos e organisashon yama, bo san por subi riba noskunos.com. Hopi bunita Ilse. Nos tin un, nos tin un, riba nos telefon tambe nos tin un, bo por, ku nan no haña nos, e antwoord ta pará ta laga mi sa ku mi por yama hendenan bèk. Nan tin ku laga nan numero telefon, anto mi por yama nan bèk. Hopi great. Laga nos bai un ratu pa un un highlight di e lokual ku a pasa ayera, òf e fin di siman, di evento, anto nos ta bin bèk pa nos sera e entrevista aki, oke? Oke. Djis aki nos ta bèk den bo programa The Great Awakening ku Ilse Daal. Manera boso por aprecia den e e highlight di e video ei ta ku boso por mira kaba ku pa otro aña nos tin e fecha kaba. 25, 26 i 27 di sèptèmber 2026 nos lo bai kontinuá ku e di dos parti di Kòrsou a Spièrta. Nos a nos a mak mei tur lokual ku nos ta tin ku mak mei p'e aña aki pa nos sa kiko nos tin ku atendé. Anto nos lo bai aserká sigur Ilse Daal pa wak ku e tambe forma parti di e team di e sprekernan ku ta bai ta parti di esei. Ke men esei ta nos ta bai tin un kombersashon apart kuné. Nada nos por kontinuá ku Ilse Daal den e entrevista ku nos tin kuné. Tabata un plaser pa ta huntu ku bo den e programa aki. Mi a disfrutá masha hopi mes di bo di bo di bo historia i lo mi ke dinga trese bo bèk pa pa nos por papia mas amplio riba bo trabounan ku bo ta hasi anto kon bo organisashon por benefisiá nos hendenan. Pero kiko ta e lokualnan ku bo ke sera bo entrevista kuné na pa pa nos hendenan ku ta wak e programa? Pai promé yama bo danki, sowieso. Bon, pai promé yama universum danki. Sí, sí, sí. Ku nos por a topa otro. Sí, bunita. Mi ke yama danki na tur hendenan ku a skucha nos i mira nos. I ya, por ta te otro un bia. Sí, Danki pa definitivamente. skucha mi. Vooral danki pa skucha mi. Sí. Lo mi, lo mi, lo mi traha un otro afspraak ku bo. Mi ta kere p'e aña aki mes, pasobra ainda nos tin tres luna, oktober, novèmber, desèmber. Ok. Anto ri kuminsá pensa riba e parti kaminda pa bo tambe forma parti di e team di sprekernan pa e evento di otro aña. Anto lo mi ke papia mas riba bo e e nos ku nos. Ok. Anto kiko bo ta hasi? Te men di nos por hasi kisas pa november. Ok. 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 Dus tabata un placer di ta tin bo den e programa, ma a great di topa bo dja bierne. Ja. Manera bo bisa ta universo mes a orkestra esei. Sí, sí, Pa sí. asina nos a topa, pa nos ta tin e entrevista aki. Ami mes a saka hopi for di e entrevista djawe. Mi tin sigur nos Danki. hendenan tambe. Si tin hende ku a gusta e entrevista aki kòrda pone den e comments di e Oh, sí. e riba e página. Lo mi bolbe pone bo datosnan di bo informashon pa hendenan por drenta den kontakto ku bo. Un bia mas, Hopi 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 danki pa anto danki pa bo amistad. Ma ma gusta ma gusta bo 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 energia ta masha sweet mes. Ok? Thank you. Na orde mami. Tur kos bon. Un, un saludo pa bo famia y nos ta topa. Danki. Si, danki pa e entrevista y bon siman pa tur hende. Danki mami. Tur kos bon. Ayo. Ciao ciao. Ciao ciao. Esaki tabata bo programa The Great Awakening awe riba djaluna dia 29, e lastu djaluna di luna di sèptèmber, kual nos a konkluí asina ki e luna di Near Death Experience. Anto un tin un manera mas mihó pa nos ser'é dor di tende e Near Death Experience di un hende lokal. Anto tabata un placer pa ta tin Ilse Daal den nos programa. Mi no tabata conoce Ilse prome, pero mirando con e ta un persona hopi versa den e mundo spiritual, mi ta kere ta bon pa nos dun'é un plataforma of dun'é un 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 tira luz riba locual ke ta haci, pasobra locual ke tambe ta haci ta pa beneficia nos isla y beneficia nos hendenan. Enton p'esey nos ke duna e oportunidad pa e tambe forma parti di Kòrsou Spièrta otro aña ku Dios ke. Dus nos ta bai kombersa kuné, negosha kuné pa nos por hañ'el den e esey. E ta den background e dari. Ok. Mensen, tabata un placer pa sirbi bosan ku hopi kariño y hopi amor. Djadumingu awor, djadumingu awor den e programa Kòrsou Spièrta nos lo bai amplia, nos lo bai aserká diferente hendenan ku ta tin ta tei na e weekend. Anto wak ku nan ke bin den programa pa asina nan por duna nan parti kon nan a eksperensiá e promé enkuentro di Kòrsou Spièrta. Tabata un placer un bia mas sirbi ambos nan den e programa aki. Mi kier a gradeci tambe tur esnan cu di un of otro manera a aporta na e evento cu e por a bira un exito. Ok? Dus esey ta bira tur cos pa awe. Danki y laga nos bisa te djadomingo cu Dios ke den Corsou a spierta pa asina nos por amplia riba esaki. Mi ta bon compaña, nos ta cera kesey. Tur cos bo mensen. Ciao ciao. I no ta mi so. Mi no ta mi so. Mi no ta desampará. Mi no sa kiko ta soledat. Mi ta bon cuida. Mi ta rondona e proteccion. Esaki no ta un ilusion. Pasobra descubri, m'a realisa. Mi ta bon compaña y semper bon guia. P'esei mi ta entrega. Mi curason ta trankil. Si mi ta bon compaña, divinamente bon cuida. Mi no ta nunca mi so. Shelu completo ta compaña mi. Mi ta bon compaña mi. Mi ta bon compaña mi. Mi ta bon compaña mi, compaña mi. I don't walk this road alone. Peace walks with me like a friend. I feel love in every shadow and grace that never ends. Even in the quiet moments, I can hear the sacred sound. A whisper deep inside me, saying you are safe and found. Mi ta bon compaña, y semper bon guia. P'esei mi ta entrega, mi curason ta trankil. Si mi ta bon compaña, divinamente bon cuida. Mi no ta nunca mi so, shelu completo ta compaña mi. Mi ta bon compaña mi, mi ta bon compaña mi, mi ta bon compaña mi, compaña mi. Mi ta bon compaña. semper bon guiá. P'esei mi ta entregá mi kurason den trankilidat. Si mi ta bon kompañá, divinamente bon kuidá, mi no ta nunka mi so. Shelu kompletu ta kompañá mi. Mi ta bon kompañá mi. Mi ta bon kompañá mi. Mi ta bon kompañá mi, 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 kompañá mi. Et voilà la voilà la chose. Mi ke ta kontentu Si wari ki na misa Kontentu Riba misa Souwe sa, ritme sa, balanse sa. Atansyon, mizik an mwen, mizouk la, ti bwa la. An pozisyon, tou le moun, tou le moun, kòm sa, kòm sa. Mizik an mwen, mizouk la, ti bwa la. Mi ke ta kontentu Si wari ki na misa Kontentu Riba misa Dami wabo smile Smile Ki bunita smile Smile Warda bo kurpa p'e les di bida. Tin ku ta riku, pero nan no a kuida. Tin kos ku plaka no por kumpra, salú di hende no ta koyuda. Tòg tin ta un abu, bati nan kurva te manisé. Kier sa nan ta kontentu. Ora wega bai ro nan tin miedu, nan a gasta nan tempu. Felisidat ta por nada, usa bo fe komo arma. Bendishona bo bida, pidi Dios pa bo mira. Mi ke ta kontentu Si wòrdu ki nan bisa. Riba misa. Riba bo smile, smile. Ki bunita smile, smile. Dami wabo, dami wabo. Ki bunita smile. Oh, oh. Awe mi ta kontentu, kontentu. Awe mi ta kontentu, kontentu. Ay ke sute, dune sute. E ke sute, dune sute. Mi ta contento y gradicido pa mi bida. Mi ta contento y gradicido pa mi salud, pa mi famia, amigo y conocinan cu semper ta un sosten pa mi. Mi ta contento y gradicido pa oportunidadnan cu ta presenta na mi tur dia. Mi ta contento y gradicido pa sosten di universo. Mi ta contento y gradicido pa mi guia espiritual, pa mi angelnan y tur e almanan. Ku tambe ta huntu ku mi. Mi ta kontentu i gradisido pa mi jornada nobo. Mi ta kontentu i gradisido. Mi ta kontentu i gradisido pa mi bida nobo, pa redeskubrimentu di ken mi ta, pa kiko mi ta i kiko ta e propósito di mi bida den e realidat aki. Mi ta kontentu i gradisido pa tur lokual ku mi a eksperensia, ku a yuda mi yega na e lugá ku yama mi bida aki na tera. Mi ta kontentu i gradisido. Mi ta kontentu i gradisido. Mi ta kontentu i gradisido pa amor. Mi ta kontentu i gradisido pa felisidat, pa komprondé mi poder i kana den esaki i yuda otro deskubri esun di nan. Mi ta kontentu i gradisido di ta awor konsiente di mi propósito den e mundu aki. Ta kontentu i gradisido pa mi bida nobo, pa redeskubrimentu di ken mi ta, pa kiko mi ta i kiko ta e propósito di mi bida den e realidat aki. Mi ta kontentu i gradisido pa tur lokual ku mi a eksperensia, ku a yuda mi yega na e lugá ku yama mi bida aki na tera. Mi ta kontentu i gradisido. Mi ta kontentu i gradisido. Mi ta kontentu i gradisido pa amor. Mi ta kontentu i gradisido pa felisidat, pa komprondé mi poder i kana den esaki i yuda otro deskubri esun di nan. Mi ta kontentu i gradisido di ta awor konsiente di mi propósito den e mundu aki. Mi ta kontentu i gradisido pa mi bida nobo, pa redeskubrimentu di ken mi ta, pa kiko mi ta i kiko ta e propósito di mi bida den e realidat aki. Mi ta kontentu i gradisido pa tur lokual ku mi a eksperensia, ku a yuda mi yega na e lugá ku yama mi bida aki na tera. Mi ta kontentu i gradisido. Mi ta kontentu i gradisido.